Özel Medikabil Hastanesi Olay Sağlık Kuşağı'nı sunar. Merhaba efendim, Olay Sağlık'tan mutlu sabahlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Bugün yine hepimizi yakından ilgilendiren bir rahatsızlığı ele alacağız. Öksürük konusunu işleyeceğiz. Aslında başlı başına bir hastalık olmasa da belki de birçok hastalığın belirtisi olabilir. Öksürük deyip geçiştirmememiz gerekiyor. Bugün de yine uzman görüşlerine danışacağımız Medikabil Hastanesi'nden göğüs hastalıkları uzmanı Sayın Özhan Kula hocamız bizlerle birlikte olacak efendim. Sizler de canlı yayınımıza 0224 alan koduyla 331 70 75'i arayarak katılabilir ya da olaysalik@olaytv.com.tr adresinden maillerle sorularınızı yöneltebilirsiniz. Evet hocam, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız hocam? Sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim hocam. Sayenizde iyi olacağım. Çünkü ben de bir kronik mi artık bilmiyorum, bu öksürük rahatsızlığı nüksetti hocam, evet. Bende de. Bu programdan sonra kronik mi değil mi anlayacaksınız siz de. Anlayacağız değil mi hocam? Evet. Teşekkür ediyorum. Hocam dilerseniz başlayalım. Öksürük Tabii. nedir hocam? Öksürük göğüs hastalıklarının da en sık rastlanan semptomlardan biri olup istemli ve istemsiz olarak ortaya çıkan, solunum yollarındaki sekresyonların, yabancı cisimlerin temizlenmesini sağlayan çok önemli bir savunma mekanizması ve birçok hastalığında bir belirtisidir. Kısaca öksürük solunum yollarının bir savunma mekanizması. Yani bu tanımdan anlaşılacağı üzere öksürük aslında vücut için faydalı, yararlı bir refleks olay. Ancak tabii ki bunun da bir dozu var ve çok şiddetli olduğunda ve uzun sürdüğünde kişilerin psikolojilerinin bozulmasına kadar giden bir semptom. Hocam, önemli bir belirti, önemli bir semptom ve çok sık karşılaştığımız, poliklinikte de çok sık karşılaştığımız bir belirti. Hocam bugün bunu detaylı olarak işleyeceğiz. Özellikle kış aylarında görülmesinin sebebi nedir hocam? Kış aylarında tabii ki birçok biz enfeksiyon ajanıyla maruz kalıyoruz. Bunlarla hava değişikliklerinin, ısı değişikliklerinin olması, özellikle kış aylarında soğuk algınlığı, grip, nezle gibi virüslerle ortaya çıkan enfeksiyonların daha yaygın olması bize bunun daha sık oluşmasına sebep oluyor. Ancak son dönemlerde bahar aylarında mevsimsel değişikliklerin, geçişlerin olduğu dönemlerde de özellikle Nisan, Mayıs, Haziran ayında alerjik kökenli öksürüklerde, Temmuz'dan sonra Eylül, Ekim, Kasım aylarında da bunları kış ayları kadar yoğun görüyoruz. Yılın her ayına yayılmış gibi öksürük gözüküyor. Hocam konuya ilk şöyle girdiniz. Aslında sanırım bir görevi de var dediniz değil mi hocam? Evet. Onu biraz açar mısınız öksürüğün? Öksürük çok önemli bir savunma mekanizması. Öksürük olmazsa akciğerler sürekli enfeksiyonlara ve dışarıdan gelen ajanlara, yabancı cisimlere açık oluyor. Ve bu nedenle de hem balgam olan sekresyon, bronşlarda sekresyonların atılmasında hem de dışarıdan aldığımız yabancı cisimlerin vücuttan atılması konusunda yardımcı oluyor. Çok önemli, gerçekten olması gereken, olmazsa vücut için çok bir takım patolojilere sebep olan bir tablo, bir savunma mekanizması. Hocam hangi organlardan kaynaklanıyor, yani tanı yöntemi nasıl konuyor? Yavaş yavaş gidelim. Akciğerlerde hep öksürük akciğer kökenli gibi düşünülür. Ancak öksürük hava yolları, bronşlar ve akciğerlerden, sadece bu organlardan kaynaklanmaz. Çok ilginç olarak kulak zarı, dış kulak, mide, yemek borusu, mediasten dediğimiz bizim akciğerin ortasındaki bir alandan, diyafragma dediğimiz bölgeden de kaynaklanabilir. Çok basit olarak eğer seyircilerimiz ya da sizler kulağınıza bir şey soktuğunuzda öksürük refleksi olur. Bu da öksürük reseptörleri dediğimiz bir takım algılayıcı sistemlerin buralarda da olduğunu, buradan kaynaklanan patolojilerin de buna sebep olduğunu fark edebiliriz. Yani öksürük olduğu zaman aslında multisistematik bir
semptomdur. Yani kulak burun boğazı da ilgilendirir, gastroenteroloji uzmanlarımızı da ilgilendirir ama tabii primer olarak göğüs hastalıklarıyla ilgili bir semptomdur. Hocam öksürük adı altında ama biz bugün her yaş grubuna hitaben işleyeceğiz değil mi? Umarım sevgili seyircilerimiz de bize sorularını da yönelteceklerdir. Buradan bekliyoruz telefonlarını. Tekrar 0224 alan koduyla 331 70 75'ten bizlere ulaşabilirsiniz. Hocam görülme sıklığı nedir? Hem tıbbi hem de sosyal bir bulgu ve sorun öksürük. Bizim polikliniklerimize, genel polikliniklere gelen hastaların %3 ila 40'ı öksürükle geliyor. Bu çok yüksek bir oran. Ortalama 3 hastadan bir tanesinde öksürük şikayetiyle geliyor bize. Ve bu nedenle öksürükle gelmelerinden dolayı da sağlık harcamaları artıyor ve bu bir toplum için bir yük oluşturuyor. Bu oran %3 ve 4, 40 oranı göğüs hastalıklarında çok daha yüksek oranlara çıkıyor. 2 hastadan bir tanesinde mutlaka öksürük veya öksürükle birlikte diğer solunum sistemi semptomları ortaya çıkıyor. Söylediğiniz çok büyük ve ciddi bir oran hocam. Oldukça. Müsaadenizle bir telefonumuz var. Tabii. Bursa'dan Gülden Demirli hattımızda. Buyurun Gülden Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk. Doktor Bey'e ben bu ricam olacaktı. Benim torunum var 7 yaşında. Alerjik dediler. Devamlı öksürüyor. Hele gece yarı sabaha kadar çocuk uyuyamıyor öksürükten. Gözleri yaşarıyor. Konjevite de dediler. Saman nezlesi falan. Onu çok merak ediyorum. Bir türlü iyileşmiyor torunum. Devamlı hasta. Çok üzülüyorum. Şimdi teyzenin yanına oluşturduğu tablo genellikle çocuklarda ortaya çıkan alerjik kökenli gibi duruyor. Çünkü öksürükle birlikte muhtemelen hışırtılı solunum ve eforla ortaya çıkan nefes darlığı da var. Ve hastamızda, 7 yaşındaki hastamızda bununla birlikte alerjik rinit, gözlerinde yaşarma, hapşırma gibi bulguların olması daha çok alerjik kökenli bir öksürük olduğunu ve astımın bir belirtisi olabileceğini düşündürüyor. 2 yaşında mı hocam? 7 yaşında galiba. 2 yaşında mı? İzleyicimiz Ben beri hattımızda hocam. mı? Kaç yaşında? Şimdi 7 yaşında. 7 yaşında. 7 yaşında ama bundan daha alerjik öncesi de var. astım gibi duruyor. Bu yönden değerlendirilmesi alerjik solunum sistemiyle ilgilenen, göğüs hastalıklarıyla ilgilenen bir çocuk doktoru tarafından değerlendirilmesi uygun olur. Ama tablo daha çok alerjik bir astım gibi duruyor. Teşekkür ediyoruz izleyicimize de, sağ olun hocam. Hocam yavaş yavaş geçelim mi? Bu öksürüğün ne gibi hocam size? Hastalar hangi tür şikayetlerle geliyor? Solunum sistemi açısından önemi nedir? Hasta size geldi hocam, kronik mi değil mi? Nasıl tetkikler? Şimdi, öksürük biraz evvel dediğim gibi hem tıbbi hem de sosyal bir sorun ve çok sık gördüğümüz bir semptom. Ancak öksürük birçok kere basite alınan bir bulgu, halkımız tarafından da, bireyler tarafından da hep ötelenen bir semptom. Öksürük çok basit bir soğuk algınlığına sebep olan viral bir enfeksiyona da bağlı olabilir. Ciddi bir enfeksiyonun sebebi de olabilir. Mesela bir tüberküloz ya da zatürenin de bir belirtisi olabilir. Bunun dışında çok ciddi, hayatı tehdit eden bir akciğer kanserinin de ilk belirtisi habercisi olabilir. Yani çok basitten çok ağır bir tabloya kadar bir skalası vardır. Yani öksürük çok basitte almamak ve üzerine mutlaka gitmek gerekiyor. Ancak vatandaşlarımız, halkımız öksürüğü çok fazla önemsemiyor. En son noktaya geldiğinde, hatta biraz sonra söyleyeceğiz, kronikleşmeye başladığında ve onu cidden rahatsız etmeye başladığında hekime başvuruyor. Tam ben de buna değinecektim hocam. Aslında gerçekten basit gibi görünüyor ama özellikle gece tutuyor. Hem kendimiz rahatsız oluyoruz, hem çevremizdekileri de, günlük hayatımızı da etkiliyor hocam. Tabii ki. Çevreyi rahatsız etmemek adına değil mi? Tabii Tutuyoruz. ki çok önemli. Sosyal olan tarafı da bu zaten. Kişilerin hele toplumun önündeyseniz, sizin gibi bir spikerseniz ya da bir konuşmacıysanız gerçekten sizi etkiliyor. Bir yere gitmenizi engelliyor, arabaya binmenizi engelliyor. Arabaya bindiğinizde öksürüğünüz oluyor toplum içerisinde. Herkesin sizi seyrettiğinizi gibi böyle şüphe içerisinde duruyorsunuz. O açıdan da gerçekten çok önemli. Bu arada çok toplum içerisinde kalabalıklarda öksürerek, öksürüğün bir faydası var ama öksürüğün bir de
zararlı tarafı, siz enfeksiyon taşıyorsanız bu öksürükle dışarıya mikroorganizmaları saçarak toplumun da enfekte olmasına sebep oluyorsunuz. Hocam solunum sistemi açısından önemi nedir? Solunum sistemi açısından çok çok önemli. En sık gördüğümüz semptom. Çok basit bir hastalığın belirtisi de olabilir. Çok kötü sonuçlara gidebilecek bir akciğer kanserinin de belirtisi olabilir. Bu açıdan oldukça önemli. Hocam az önce kronik demiştik. Geçelim mi hocam? Hasta size şikayetiyle geldi. Ne gibi tetkikler uyguluyorsunuz? Şimdi hasta bize geldiğinde mutlak surette çok iyi bir anamnez dediğimiz sorgulamanın yapılması lazım. Bu sorgulama sırasında süresini öğreniyoruz. Ne kadardır bu öksürüğün olduğu mutlaka sorulmalı. Bu süreye göre, öksürüğün süresine göre biz öksürüğü akut bir öksürük, subakut öksürük ve kronik öksürük olarak 3'e ayırıyoruz. İkinci aşamada gerçekten sigara içiyor mu hasta? Sigara bizim için çok çok önemli. Çünkü kronik öksürük tanımında da bunu kullanıyoruz. Bunu takip ediyoruz. Üçüncüsü, ilaç kullanıyor mu? Herhangi bir ilaç kullanıyor mu? Bizi klinikte, polikliniklerde gerçekten çok üstünden atladığımız son dönemlerde ACE inhibitörü dediğimiz tansiyon ilaçları ve kalp yetmezliğinde kullanılan ilaçlar var. Kardiyologlar bu ilaçları kullanıyor. Bu ilaçlarda gerçekten öksürük yapıyorlar. Ciddi öksürükler yapıyorlar ki 4 hastadan birinde, bu ilacı kullanan 4 hastadan birinde bu öksürükler meydana geliyor. Hocam ilerleyen dakikalarda da değineceğiz programımızda. Ben şunu anlıyorum buradan hocam, yakaladım. Yani başka rahatsızlıklar da aslında tetikliyor öksürüğü, değil mi hocam? Tabii ki. Hocam müsaadenizle Ankara'dan Haydar Şahin attığımızda. Buyurun Haydar Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk hocam. Ben de ipidir 10 senedir bir göğüs ağrısı var efendim. Nefes almakta zorlanıyorum döşümde. Hırıldı var devamlı. Sigara içiyor musunuz? Sigara içmiyorum efendim. Ben içmedim doğru sigara. Zamanında 20 sene önce kendim tır şoförüyüm. İçiyordum arada ben ama kestim sigarayı. Bir oldu keselim. Hırıltı oluyor mu? Nefes almakta zorlanıyorum. Biraz yürürken yürüyemiyorum. Evet. Beyefendinin söylediği tabloda nefes darlığı ve öksürüğün ön planda olduğu, muhtemelen bir astım olabilir ya da kronik obstrüktif akciğer hastalığı dediğimiz KOAH olabilir. Kilolu mu onu bilmiyoruz tabii. Kiloluysa uyku apne sendromu dediğimiz bir tablo var. Ona benziyor gibi ama bir göğüs hastalıkları tarafından değerlendirilmesi uygun olur. Hocam KOAH da çok önemli değil mi? Özellikle ki, medyanın da bu alanda vermiş olduğu destek de var. O çok farklı, o çok farklı bir konu. Başka bir programda da KOAH'ı konuşacağız. Değil mi? Başlı başına hocam. Sadece biz öksürük deyip geçiyoruz Kesinlikle. ama çok geniş kapsamlı ele alınması tabii gerekiyor. ki. Hocam solunum sistemi açısından önemine ve kronik olup olmadığına değinmiştik. 3 aşama zaman demiştiniz. akut mu, subakut mu, kronik bir değerlendiriyoruz. Bu bizim için oldukça önemli. Daha sonra biraz evvel söylediğim gibi sigara kullanıyor mu? Herhangi bir ilaç kullanıyor mu? Özellikle tansiyon ilacı, ACE inhibitörü dediğimiz bu grup ilaçları kullanıyor mu? Daha sonra balgamlı mı, balgamsız mı olduğunu soruşturuyoruz. Eğer hasta öksürükle birlikte balgam çıkartıyorsa biz buna yaş öksürük diyoruz. Eğer balgam çıkartmıyorsa kuru öksürük diyoruz. Daha sonra bunu tetikleyen neler olabilir? Bir parfüm kokusu bunu etkiliyor mu? Yemekler bunu etkiliyor mu? Bunu sorguluyoruz. Bunların hepsi bize öksürüğün sebep olduğu, öksürüğe sebep olan patolojinin aydınlatılması konusunda fikir veriyor. Günün hangi saatlerinde olduğu bile bizim için önemli. Mesela gece yemekten sonra ve gece yattıktan sonra ortaya çıkıyorsa bu bir reflüye bağlı olabileceğini düşünüyoruz. Yattıktan 1-2 saat sonra ortaya çıkıyorsa öksürük ve aniden ortaya çıkıyorsa bir kalp yetmezliğinin ne bağlı bir öksürük olabileceğini, sabaha karşı uykudan uyandırıyor, hırıltılı solunumla birlikte öksürük oluyorsa bu bir astımın belirtisi olabileceğini bize düşündürüyor. Hocam daha da geniş, mesela çok affedersiniz ama idrar kaçırtan cinsi bile var değil Tabii mi ki hocam? çok kronikler, Şiddetine bağlı şiddetine bağlı ve hocam? süresine bağlı bu. Bize öksürükle geldiği zaman hasta öncelikle dediğim gibi sigara kullanımı ve
tansiyon ilacı kullanıp kullanmadığını soruyoruz. Yani burada hastalara çok büyük görev düşüyor hocam. Tabii Kişinin ki. en iyi doktoru aslında biz de o seyri takip etmeliyiz. Biz Kendidir. hastayla birlikte olmadığımız için hastanın yaşadıklarını hastadan alarak yaşamaya çalışıyoruz ve bunda puzzle'ları yerlerine koymaya çalışıyoruz. Hocam halkımızda da şöyle bir algı vardır ya, doktora gittiğimiz zaman neyin var diye sorduğunda biz Sen bir ön yargı, bileceksin. evet Onu siz sen bileceksiniz, o bileceksin kadar diyor. yıl okudunuz. Öyle bir şey yok. Biz hastadan aldığımız bilgileri yerleştirerek, o puzzle'a yerleştirerek bir sonuca varmaya Çünkü çalışıyoruz. bir gün içinde bu seyrini gösteriyor değil mi hocam? Gece geliyor olabilir, nöbetler Tabii ki, halinde tabii geliyor ki olabilir. nöbetler halinde olabilir, Siz tabii. nereden bileceksiniz? Parfüm kokusu dediniz hocam, hırıltı şeklinde dediniz, reflü bile tetikleyebilir Tabii, dediniz. bazen biz hastalara bu var mı diye sorduğumuzda bir düşünüyor. Hakikaten bu da varmış ya filan diyor. Yani bu kadar algılamıyor onu o hayatın koşturmacası içerisinde. Onun için öksürüğü eşlik eden, öksürüğü arttıran, azaltan faktörlerin mutlaka zamanını, süresini, yanında bununla birlikte başka semptomlar neler olabilir onları da biz sorguluyoruz. Mesela öksürükle geliyor. Sadece öksürük oluyor ki hastalarımızın, bize polikliniğe gelen hastaların büyük bir çoğunluğunda sırf kuru bir öksürük vardır. Ama onunla birlikte hastalarımızda kan tükürme olabilir, kilo kaybı olabilir, renkli balgam olabilir, koyu renkli balgam, nefes darlığı, hışıltılı solunum. Biz bunları öksürükle birlikte birleştirerek tanıya gitmeye Balgamın çalışıyoruz. renkli bile belki de önemli değil mi hocam sizin Çoğunlukla teşhisiniz gerçekten açısından? öyle. Hastalar bize genellikle öksürükten dolayı çok uzun süre gelmiyorlar. Ama öksürükle birlikte bir kan tükürmesi olduğunda hemen tutuşuyorlar ve bize geliyorlar. Ama birçok hastalığın da iş işten geçtiği dönem oluyor. Hocam anladığım kadarıyla burada öncelikle yetişkinler kendi ilk tanıyı koyabiliyor ama ebeveynlere de çocuk yaştakiler için değil mi hocam? Evet. Seyrini takip etmeleri gerekiyor. Kesinlikle, kesinlikle. Bir telefonumuz daha var. Bursa'dan Recep Kalkan hattımızda. Buyurun Recep Bey, hoş geldiniz. Alo. Hocam iyi günler efendim. Buyurun sorunuzu alalım Recep Bey. Şimdi ben göğüs hastalığı kısmına yatıyorum da bronş teşhisiyle yattım. Yani günde 2 paket falan bir sigara içiyordum. Pardon, özür diliyorum Recep Bey, ilk söylediğinizi anlayamadık.